level ni, ya wa ya ru. Ghe, a fi ẹwe rhie mẹ. A wa ru. No, no change am. Guy, wetin dey sup now? Your face no clear at all. Boss, abi iran ma serve wẹ vbe evba ovbi ọmwa? Ẹ gbọ gu wẹ a. Ọkhọ nẹ dan nọ ladian. Evba problem mẹ a. Wa gualọ evba ẹre. Akhuẹ mwẹ ne u tae. Wa gu si. Okay. Boss, boss. Ọ ghe ne ẹmwata nọ. Emudu wẹ de ye ẹse ato. Wẹ gu ima guan. Vbọ sunu? Ya wa sẹ emwa na singa yan ọma wọn. De emwi kpa rrọọ wẹ tama ima. Clear us now. Eh? Any matter. Boss, wa guan, wa guan. Ọmọ na Popsi. Popsi wa mẹ mẹ. You know, I ka họn wẹ about one small girl ni Popsi date. Yes. Ovbi ọkhan ni na mẹ ma ka wẹ, de girl ni Popsi na mẹ mẹ. E girl ni ma nọ miẹn girl ni wẹ, e girl ni ma, e gua e panty. E panty ni ayo ye wi, ayo fian o. Because of that outcome? Because of that small girl. Popsi na mẹ mẹ. Wait, wait, your papa dey mad you because wetin come happen na because small girl? I tell you. Guy, boss, emwi ne ọ wa sunu wẹ. Ọni ma vbe sẹ. Emwi ne ọ sunu. Wa ko ede. Ena do gha do ba. Wa last, wa tota vbe na miẹn owa vbe ọre. Ẹ ma bu ẹ na mu vbe. Wa ma na. Agbọn gu ẹ vbe gu ọ ma vbe sẹ. Ẹ na ifa wọn, ẹ na ti wẹ wa work it out. Ẹ te nọ sunu, Popsi wa fall out. Popsi na wa sunu amẹ. What we many right? Na ya work it out. I don't know what you want. Can you imagine that? Hey, Baba, Baba, since ẹ mu kpo nọ. Ah, for the hand now. Since ẹ mu kpo nọ, ẹwaẹn a lo yọ. Mo na mu kpo ni, ẹwaẹn a lo yọ. You understand? Hey, boss. Boss, na tell matter. Ovbi ọkhan ni ma te ne wẹ a kpokpo wẹ ba. Ọ kẹ jẹ agba burúkú si ẹ, ma te ma obi ma ma ma. Ẹ, ma kpe mi yo na. Leave am to us now. Ma gualọ ngba. Ah, wa na. Eh? Wa ti wa na. Oh. Vbene I ka ta, vbene I ka ta ba. Ẹmwẹ okhuo, ẹwaẹn a lo yọ, ọmọ ne ọ si ẹre na ta ẹre. You get point, sha. But wẹ wa yọn nian, wa yọn, wa yọn. Sẹ wa yọn, wa ni da yọn, wẹ ni a fa. Baba, wẹ wa yọn, you go dey alright. Wẹ wa yọn ni a kia yọn wẹ. Ọga, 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 jagba burúkú ayé na vbe wẹ. See that guy pay for you, forget that matter, drink boss. Later, we'll reason the matter. You understand? Mo ku ẹ wa. Ọse na gba khian ne odẹ, a miẹn okhian mwa nẹ. Ọse na gba kure o, e ya miẹn okhian mwa nẹ. Ọmwa ne uwẹ ku rrie evbare nọ ghi. Ọse ruẹ na, ẹgbẹghẹ ghe wa kabọ wa hoẹmwẹ mwẹ. Mummy, ẹfe kakabọ wa hoẹmwẹ mwẹ. Ọ hoẹmwẹ mwẹ nian, uwẹ. Ah, uwẹ gu wọ, you know him better. Yes, that's true. Sokpan vbene uwẹ ya ta ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ i rhie look ẹre ye. Vbene uwẹ ya ta ẹmwẹ ọnrẹn, ọ te a rhie mu orhiọn wẹ a gha miẹn, ọ ye vbene a ghe angel. But he's always dressing like a Rastafarian. How do you see that? Mummy, erha agbọn ya wa ta. Wẹ ọ dress vbene a ghe Rastafarian, but ẹghẹ a ni, u na kakabọ wa rẹn, wẹ a rẹn wẹ e dressing ọ dress ni, ẹ i rhie personality ọghẹe ye. Yes, e personality ọghẹe different nẹ. That's just his way. Ọ wa like ne ọ dress vberriọ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ u tae wẹ imẹ ọkpa tae wẹ vbene ọ ya mu egbe ghe, ẹ ma. Because actually, vbene ọ wa, vbene egbe, vbene irẹn ye ni, vbene uyinmwẹ ọnrẹn ye ni, ọ vbe a mu egbe sẹ ne ọ suit ẹre, because ma tae wẹ we want to dress the way we should be addressed. Mummy, ẹmwata ni hia. But trust me, Efe ye vbe mẹ, Efe is a sweet soul. Oh my God. Yes, I miẹn ọnrẹn nẹ wẹ u gele wa love ẹre. Okay, that by the wayside, sorry. Mummy. Let's talk about your education. School wẹ, vbene u khian ya werriegbe further your education so that. Okay, I'm still working on it. Yeah. I know you're working on it, but ọ khẹke ne ima fast because I want you to really go to States ne u ya further education wẹ, because u bẹghe vbene country na ye na. Eh? E country na ma balance. Ẹki ọmwa ye school, a graduate, a ma miẹn iwinna, a vbe miẹn iwinna, igho na pay ma sẹ, a ya wẹ emwi rhọkpa rhọkpa. So I don't want you to be part of that. Mommy, I know. Okay, de ke nọ ye ru wọ rriọ na. U ma vbe ta ẹban. States ọ wa rrọọ wọ rriọ. Oh, Mommy, u don't need egbe now. No. Ọ ma rre egbe. I'm always there and home, so wa rre odọ ni, ya vbe a rre evba, ọ ye vbene I vbe rre owa, you know. Eh? What about my boyfriend? Okay. Okay, your boyfriend. What your boyfriend? Oh, why would you want now? Eh? He's not your husband yet, so he has no right to dictate your pace, huh? When it comes to things like this. Abi wa ghẹ, Ọ, deghẹ ọ vbe nọ, do or die, you know, deghẹ ọ vbe nọ, wa rre odọ ni. Sẹtin ya invite ẹ, wa kọ. Okay. I don't know, but I will think about it. Yeah, you have to think fast. When you talk, I can't even go away. Mommy, yeah, but just give me a little time to think about it. I will, baby, I will. I will, my angel. I will. I'll give you time to think about it, eh? Okay. La wo wo. But to think fast, eh? So that the mommy can now put things together, eh? No problem. That's my girl. Osanobua, ne imọto lẹ. Uwẹ sọ ka wẹ iran na fi imọto na mẹ. Ha? Basi ya gbe imọto, basi ya gbe imọto. A ka fi ladian, a ka fi ladian. Iran nẹ ọ fi, iran ya yọ fi. Ete. A ba vbe rhie isian ne imẹ na wẹ, ọ ba so, do fi. Sa. A kie, a kie, a kie. Ole. Sato. Sato. Ẹ o lare. A ghi mu mwẹ izigha o. Oh, ọni na wẹ Sato. Wẹ i gua vbe tuọ ọmwa vbọ? Wẹ i gua tuọ ọmwa. Vbe ọ gualọ rre o? Unu igho fua. Unu igho fua, I gualọ nọ nian tuẹ. Ya. Sato, ọni na wẹ, wẹ ma bẹghe mẹ, mẹ tuẹn igbe ne uwẹ a tuẹ. Yi? Ọmwa ne ọ ma miẹn, ọ khian tuẹ. Mẹ vbe ma i miẹn ọmwa ya, a ma tuẹ ọmwa ne I ma miẹn. Mẹ ma miẹn ọmwa mwa na. Sato. Wẹ wẹ ọkpẹ ni ke gbu ima wẹ ma unu. A sack wẹ now. Sack letter wẹ wa miẹn na. Ari. Ija. Amen. A ya sack mẹ. Sato mẹ, ọ khian sack wẹ. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn o, mẹ, a sack mẹ. A wa sack wẹ na. Ẹ, ẹko amọ khe ya vbiẹ. Sato, ẹ o, uwẹ ghi mianmian. Ọghẹ. Wẹ, emwa mẹ ye. Vbe a rhie uwẹ rre, mẹ ke ne iran ke ya rhie wẹ rre. Vbe ude, uye na ọmwa na mu ke psychiatric hospital a die emwa. Ke uwẹ ke rhọba bag ne kpurriẹ kpurriẹ ne u ya la owa na. Mẹ. Vbe ude, uye pianra, ifun rhọkpa i rre wẹ egbe. Urhe nẹ ne ọ vbe do a rrie evbare nẹ, I vbe zẹ ye, ọ na do a mu unu ne u ya ta wẹ, a i mẹ ne u ya tuẹ, ẹghẹ Osato. Mẹ. Ida. Ye piẹn. Uwa ye pianra. I na ye ọmwa na mu ladian psychiatric hospital. Ọmwẹmwẹ, ọmwẹmwẹ. Ọni mẹ. Ida. Mẹ. Wẹ kha. Ya gie ma wẹ na vbene ọ wa ya mwẹ. Ọghe na. Mẹ wu mẹ, mẹ ladian psychiatric hospital. Wa dan. Ẹ na. Abasi ke mẹ nu gbe. Abasi. Ẹ na, ma ru wẹ nọ. Ubi ani mẹ gbọ wa na nu gbe. Ẹ na. O. Madam, gba ẹ lare, ya wa. Ẹ na, ma ru wẹ. Iri wẹ fi. Iri wẹ fi. I ma ru wẹ wa na, Abasi ke mẹ nu gbe. Ya, mẹ nọ, mẹ ya ni rẹ. Mẹ ru wẹ gbe. Ya mẹ nu gbe. Ẹtin rre na, ọ wẹ ọ vbe imẹ gu wẹ guan na nian, iye owa egbe ma sasa ẹse, and she needs my attention. Wẹ rhunmwuda politics na mẹ dẹ di owa ya most time. Okay, okay, you understand, eh? Gia mu na ye weekend, eh? Weekend ya wa gba ọghe wẹ sẹsẹ. Ge la wa kọn rẹ. Ọ ye wẹ hẹ nian, eh? Dobọ rọ. Ya wa. Gu mwẹ sẹ gia rrie owa rhunmwuda wẹ, madam hẹ mwẹ. Ya guẹ, like weekend mọ. Ọni sẹ mọ, iya ro vbe gie nian. Obọ mwẹ ni mose, ẹdun ne ekhu ne ọ ra mẹ, ẹ, u khin mwẹ re. All right, baby. Ọmọ, a miẹn egbe. Emwa ne a gba khian ni, iran suma na ya gbọmwa vbene akpọ na ye o. Ogie pastor, e pastor nọ. Ogie politician, e politician vbe nọ o. Ogie emwi ọ vbe miẹn o. Ogie driver, e driver vbe nọ o. Ma miẹn agbọn TV o. Mudia. I dẹdẹ mwẹ obọ vbe ọghe ovbi na. Mudia, mudia. Ato, wa na wa miẹn wẹ kukpa kẹghe, wa ya bi mẹ. Egbe wa, ọ ye ne egbe balọ, egbe wa giẹngiẹn. Ah, ọ mwẹ emwi ne uwẹ gualọ a, khama mwẹ. Iran la kpọkọ mu du egbe, ne egbe na balọ wẹ. De emwi ọkpa ne uwẹ mwẹ ne uwẹ a ya ru iyobọ ne imẹ di dobọ gualọ emwi? Iyobọ ẹre. Wẹ ru iyobọ ne egbe uwẹ fo nẹ. Da wẹ so, egbe, ya gba miẹn egbe a kinọ, ọ kinọ na. Mẹ de, ne do gualọ iyobọ. Wẹ ru iyobọ ne egbe uwẹ fo nẹ, ọ ọta ne imẹ nọ wẹ, a na miẹn mu ọ wia ru iyobọ na. Kọ, I wẹ ne I khama wẹ. Mẹ na dobọ a rrie imina. A na khare wẹ, wẹ a ya gha khu ne imẹ. Imina ni vbene imẹ a ya san kpaegbe vbọ. Emwa ni rre evba ni, esokun iran ma ye uhunmwu ya ta. Ọ wẹ iran ru iyobọ. Wẹ ru iyobọ ne uwẹ miẹn mẹ nodẹ, I wẹ, owa isinmwi egbe a ke mu uwẹ rre. Wẹ sẹ vberriọ. Ekene aro mwẹ mwẹ dia. Wẹ sẹ vberriọ, u na rhovbiẹ mwẹ nodẹ, u na do a gu mwẹ guan vbe ẹmwẹ. Ẹ te mẹ gu wẹ guan, I wẹ ne I vbe rhie open, ọ ma gbọn wẹ khian. You na person, ọ ma gbọn wẹ. Person dey ask person whether person na person. Mẹ, ọ wẹ ne ẹgbọta. Ija, ọ ma gbọn wẹ. Gọ, I wẹ ne I tama wẹ, de u gualọ eke ne uwa wa ghi tue ofigbọn wẹ a, ọ ye iran tie. U ya gualọ, u ya gualọ irọ vbene uwa gbe, rhunmwuda vbọ imẹ, mẹ dẹ mwẹ ghẹ nu. Vbe gọ ọmwa na gbọn. A dobọ mu ikun owa na, a na mu ba wẹ. Mẹ vbe miẹn wẹ ru. Ọ ma gbọn wẹ khian, wẹ ne ọ ye picture na. A wẹ, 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 wẹ. Wa, wa. Ẹ dan mwẹ ghe, wo, gọ e second name mwẹ, ọ re Agbọndinmwi. Agbọn Ọdinmwi, rhunmwuda wa yo, u yo owa. Eni mẹ vbe ta. Ya nẹ mwẹ vbe iguima, eni rre usun emwi ne ọ ye iran rhie emwi a diguẹ. A, owa. Na gba ẹre. Da wẹ la, madam, de tọ vbe rre owa gbọn. Ya vbe a ru iyobọ nẹ vbene I vbe ru cooking na. Ya nẹ iran vbe, Emwa ni pian na vberriọ, otọ ni na, otọ ni na ti. De ta wẹ madam vbe rrọọ. Ya help them, help them. Irẹn wu ha o. Wa o. Ọ ma jẹ. Nonsense. Ifi eria. Ọkhọn ẹmwẹ o. Ọkhọn. Agbọn ni ima ye na, e nọ wẹ vbe ọmwa sẹ. Vbene imẹ gu ẹvbo guan, avbe guys ne wa rre town na, wẹ na miẹn girls, big fish. Hello. Emwi gu iran, iran mu ẹmwẹ obọ, iran die. Hey, that kind thing. Ọni wẹ ta kherhe kherhe. E girls ni la do nọ miẹn igho. Agbakọ for that matter. Hey! Hey! A weekend na, ọ mwẹ party ne iran uwu GRA, birthday party nọ. Seriously? Wa miẹn eke iran na wẹ na one big hotel for inside GRA, na dem party. In the world, ma wa is that? Ma here wa organize. We'll go for shopping. We'll change our hair. Hey, dey talk small small. We'll change our shoes. As in, we go look hot. When I mean hot, we go package. Ẹ wẹ bu we enter there, we go collect money. Look, But suppose pa nọ. Ọ ghi weekend ni, ya ya miẹn chief. Ọmọ mi igho kherhe ne ọ ni rhie. Hey! Sasu. Sasu. Wait. No come tell me say you don dey fall in love with chief o. Wait, wetin you talk, Esan? Wa kẹ? Love kẹ? E love ikhuẹ nẹ? Okay. Ha! Ẹwẹ ni gho mu mwẹ o, ẹwẹ ne love. Ọ wẹ iran rhie igho mẹ, so I just want to go and spend the weekend with him. Update me. Tama mwẹ. Babe. I'm up for anything as far as igho rre evba. Yeah. Akhuẹ. Mẹ a na ye shopping vbe akhuẹ. Na arrange every month. Jesus. Make we package. Move for cash. Move for cash. Big fish. Agbaka. Oni wẹ ta kere. Akhuẹ ya bu chief mwẹ. Make una organize egbe mwẹ sẹ. Ebe de ma rhie na. Hey! Money matter. We don reach there. Me, you no get where you talk so. When they say money, they get am. Tomorrow I dey go meet chief. Make I organize myself. Make I look sexy that day. Now you dey talk small small. Inside that matter so. Big fish on that matter. I follow una go shopping. Shopping. I follow una. Abeg, abeg, go meet your chief o, abeg. Baby. Ya te mọ wẹ ye si. Baby, ya te mọ wẹ ye kere, ni ya tu kpọn, ni ya change it to me. A ya tu kpọn, a ya change it. Ma, odin ni wo gualọ. You go do 500K. 500K. Ya mẹ, otu na gidi ye khian ma, ẹ ke ne ye vbe rre do ẹre? Wẹ nọ hiẹn, a la owa ban, eh? Checkbook nẹ rre owa. A rhie nuẹn, rhie 1 million nuẹn. Ya dẹ nuẹn a dẹ. Jesus! Koso. Baby, are you serious? 1 million. Ọ wa so ba. Baby, thank you very much. Yeah. A wẹ wẹ ya gba ọghe mẹ nọ. Ya ye obọ lọlọ mwẹ egbe na, ya, a ni egbe na hia, ogbe a ni ẹ. Ni hia unu ẹ, 1 million is small now. Baby. Ẹgẹ, sokpan ne uwẹ rhie a mu duẹ ni mẹ. Ọ gha gu duẹ ni ne ọ wẹ rhie orhiọn yi vbọ. Wẹ wọ yan ya, wẹ rhọkpa ẹro ne ọ do deba wẹ. Sasu, come here, come here, come here. Ah! Ah, we na allow am. 1 million naira. Ọ wo wẹ hẹ wẹrẹ vbọ. If you have any limit, we do it now. Ẹ wa la, wa la. Wọ yan ya. My baby. Ẹ jẹ ma do agbọn fi nọ. Ya, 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 si owa. Ya, si owa. Wọ yan, wọ yan. Babe, a wẹ na wa gie na, wa sọrọ a si, wa mu no gie wẹwẹwẹ vbọ. Well, imẹ ke suẹn gist wẹ. Ọ wẹ ke ne u tama mwẹ, ke ne uwa yo nodẹ, vbe ọ gha ye? Yeah. Hey, okay, kakabọ da mwẹ wẹ, ohun ẹre emwa na, ne ọ do gist wẹ. Babe, ekene ma yo nodẹ. Hey God. Ọga nọ. Tell me something. As in, those guys, they drop now. Ọni vbe ma wẹ, iran gbaka, ẹ wa mu nọ wa. Mẹ hẹn, ọ gha gbaka nọ rrọọ. Hey! Next time, what's the drop? They don shake una leg. 200,000. Are you serious? 200K. Na mo borrow wẹ. Iran drop. E get ni adere ya. Ah, well. Ọ i ma tama, ma miss ẹmwẹ ọkpa sha. I sẹ kene chief ye. I na khama ẹn wẹ, ya change wardrobe mwẹ. Ya change to me. Guess what? Ọ wẹ ne I wẹ gualọ. I na wẹ 500K as. Afa, ọ ye mi. Wẹ dan yọ. I wẹ vbene ima vbe pẹ ya suo, wẹ vbene pẹ ya jo dukhunre. Ọ mẹ yọ ya drop 1 meter. Wait, ah, wait, wait, wait. Wait, instead of 500K, you give me 1 meter. Oh my God. Wetin I dey do for you? Let me sit down for you. No, no. Hey, hey, babe. One, eke no dey ya on we. Where we go, man? So, 1 meter. Akọ. 1 meter. Esiga yu de. This is what I'm gonna do. Ma sẹ Dubai, eh? Bẹghe vbene ọ wa na, yeah, this color, so. I like the red. No. I think we should go for the red. Yes. No, me, I prefer the white. No, no. Yes. Ah, my beautiful lawyer. Daddy. Come, Daddy, go on. Come, Daddy. Oh, yes, sir, Daddy. Come. Come, Daddy. Dẹghẹ ne u ya rre. Ọkpẹ ni rre ya rre sin. I nene wẹ, ọ wu relax vbe owa. Wẹ wẹ egbe na, ọ zẹdia kẹkẹ na ọkhọ. A vbe yi iwinna rre, a sẹlẹ eni egbe vbe ya nẹ, kẹkẹ ya vbe zẹdia vbe a khẹ egbe. Ẹmwata nọ. Nene egbe tobọ ẹsẹ for me need rest. Ẹmwata nọ. Come, Daddy. Ẹfe. Sir. Ọsẹ ne u ma na rhie evbare ne urhu yẹn ne ọ do tuọ yi. Ah, Daddy, ẹsọ ẹre orhu yẹn. Ah, come on, ẹsọ ẹre orhu yẹn vbe owa na nian. Daddy, ọ ma mwẹ gbe ẹsọ, ọ ma mwẹ gbe ẹsọ ẹre oko ni, ọ tobọ la ko yọ rhie evbare. Yes. A na dobọ miẹn wẹ orhu yẹn. Ọni ma wẹ ne u rhie ayọn nẹ. Ẹwẹ baba, wẹ wẹ ẹsọ e lawyer ẹre nọ. Ẹsọ ọmwa ne ọ wan ayọn vberriọ ni. Eh? Wẹ wẹ ne a entertain already. Ẹ ma do wan wẹ kere. Okay? Yes. Daddy, ẹmwata nọ, I ma wa mobọ like akpọ vberriọ. Wa la, wa gui. Ọmwa de wa kha vberriọ. Please enjoy yourselves. All right. Yeah, okay. Let me talk. Okay, Daddy. Okay. Of course. Yeah, we must take care. Okay, wa vbe jealous nẹ baba na. Ah, ah, come on now. Wa kpa kẹkan mẹ hẹn ma wa. Hello? La guan. Edosa. Ghẹ de gui, I miẹn mẹ ya save number wẹ vbe ẹdẹrriọ. Okay. Ọ ye sẹ. Eh? Your office. Iwinna ni ru. I'm a lawyer. I te vbe tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ ẹdẹ ne ima miẹn egbe na, I khama iwinna ni ru na. Oh. Okay. Ne ima miẹn egbe. But, like when? Okay. Let's see about that. Ọmọ nọ, ya zobọ nẹ vbe iwinna ya call wẹ. Okay. All right, bye. U gualọ odẹ a? Ẹ o, I miẹn wa like wa ye ọse ne ọ vbe ne dia ẹtin enu. Enu mwẹ. Okay. Enu mwẹ ẹsọ. Enu mwẹ ẹsọ. Ẹsọ rẹ gbe o, ma, you live around here? Ọ wẹ iye mwẹ rre odaro odọ. Okay. Ọ ma. Emwi nọ Igie. Okay, Igie. Igie. Na di ma ẹtin a ọse. No, just friends. Okay. Now, so, ma rẹn de ma ẹtin a ọse. Ọse. Yeah. I ma sure that ọni a possible. Now, I'm harmless, you know, just friends, you understand? I ma sure. No, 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 I ma sure. So, now, erriọ ma, like, vbene ima miẹn egbe na, a vbe a miẹn egbe, a vbe a tu egbe, you understand? Just that. Ọ ma do kan vberriọ. I gha vbe tie a miẹn number ruẹ. Ya yi vbọ yo. Ẹghẹ ne u ya ladian vbenian na rẹn, ya wa deghẹ wẹ, ọnii mwẹ wa kabọ sẹ mwẹ vbe orhiọn rhunmwuda unu sẹ egbe. Wẹ sẹ. Kọ, ọmọ khian nọ wẹ. Vbọ nian khin? I want know, like, tell me about yourself. Vbene ọ wẹ hẹ, erha vbe iye ruẹ, like, uwa, like, emwi ne u ru. Okay, nothing much. Okay, anyway now. Yes, sorry. I'm the only daughter of my parents. My dad is late. I'm a Jambite, and my mom is a politician. I want to become a lawyer in future. Yeah. Wonderful. Ah, very well. Vbe ọ ghi mẹ vbo, imẹ da wa la school na, 100 level eyeye. Wow. Sokpan, ma mwẹ break, ọ si ẹre ne I na rre owa nian. I'm studying engineering. Wow, that's nice o. Wẹ sẹ. And vbene ọ wẹ wa vbe ye, mọ, ọmọ ọkpa ọghe erha mwẹ vbe ye mwẹ. Ah, ẹmwata. Yeah. So, iran wa vbe, iran ye mwẹ cool. And I think that's majorly it. That's nice. Ọ ye kọ ọkpa o. Vbọ nian khin? Mẹ dẹ, mwẹ boyfriend ya. Ẹ o. I mwẹ boyfriend. I mwẹ boyfriend. I ma zẹ boyfriend dẹ. Ma i ka zẹ boyfriend dẹ. Ọnii rhie ma wẹ, vbene u ye na, ma i rẹn okpia nọ. Ẹ o, I ma rẹn okpia o. Ma, wẹ, vbe ikhuo na miẹn na vbe, ẹkẹ na miẹn, a i ke miẹn okhuo ne ọ wa mose, wa mose vbene u ye na. Mwẹ boyfriend, ah, ọ wa kabọ vbe. I mwẹ boyfriend, I ma zẹ boyfriend dẹ. Vbene uwẹ ye na nian, na wẹ u ma zẹ boyfriend dẹ, u ma rẹn okpia nian. Ẹ o, I ma rẹn okpia o. Wa ma o. So, dede ne ọ gha do tuẹ mwẹ gba, I gie uwu mama wẹ. Mẹ o, but ma gha guan vbe phone. Ẹo, mẹ ru uwa na, mẹ so ya vbe rre, I vbe tie ruẹ vbe phone vbe ladian, sokpan wẹ ma winna mẹ. Ah, ọ ghi ma ne I na miẹn wẹ, ah, vbene imẹ vbe sẹ owa wẹ, ọ ma khẹke ne imẹ wa la uwa vberriọ, sokpan vbene imẹ ye na nian, ẹhẹn, erha mwẹ vbe iye mwẹ iran mobọ die owa ya vberriọ, so wẹ a sẹ ovbi mẹ, ya mẹ te vbe la ọ vbe tota, I vbe sa mẹ nẹ, you understand, I vbe relax. Ọ ma ya gualọ ẹghẹ ọkpa rre. U khian kpa rrie school, na tu khian kpa rrie school. U sẹtin sẹ mẹ na, u khin wẹ ne vberriọ. I love you. I wa rhie ọna ya rhie mẹ ọre diguẹ mẹ vberriọ. Ya yu wo khian mẹ ne wa kpa rrie school. ya ye vbe okhian mu mẹ ne wa kpa vbe school. I can never do that. Osanobua wẹ dan o. A i yan mẹ wẹ. Huh? Vbene agbọ na ye o. Oghi pastor, e pastor nọ. Oghi politician, e politician vbe nọ o. Oghi nọ gie emwi vbe ẹki, emwi ọ vbe khian o. Oghi driver, e driver vbe nọ o. Ma miẹn agbọn ti o. Mommy, I'm so excited. What is it? Mommy, yes. Daddy, admission me. Admission? Yes. To university? I've been admitted. Ah! Really? Yes, Mommy. So, Mommy. This is a good news. Yes. We have got to celebrate. We must celebrate. We must celebrate. We must celebrate. Yes, sir. Mommy, check me out now. Yes. Yes, now. That is my undergraduate. Your lawyer to be. Admission to University of Benin. Yes, Mommy. Sorry. Mommy. I'm going to give you a gift. I know what you can do. Hey! Mommy, you're going to give me a gift. Yes. Okay. No, I'm going to buy you a car. You deserve it. Oh my God. A curtain, foam and gas cooker. Okay. Ọ vbe rrọọ na egbe. Ẹhẹn. Aje. Wẹ kpe khama Igie wẹ ne admission. Igie. But mẹ tọ kakabọ wa kpa vbe, like, I'm still surprised. Do sẹ egbe ghẹ vberriọ na, I ma mwẹ Igie. Are you serious? Yes na, I ma mwẹ ọnrẹn. This is unbelievable. I swear. Wahala dey. Ẹ, ovbi ẹre wa la vberriọ ni. My sister, I ma rẹn, because vbene imẹ te ya ru ẹre, akpawẹ irẹn ke nọ stay yi vbe school. Vbene ima khian resume school na na, ya te wa sẹ school ya gualọ ẹre, but imẹ ke nọ stay yi. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ. Emwi ne ọ sunu, wẹ next week ẹ ma rrie school. Gia ize egbe kere, gbe week na ke fo. I take sure. But I'm still very surprised vbene guy ni ya ẹtin miẹn mwẹ in a short while. Ah, ah. Like, somehow now. Eh? Relax, ẹghẹ ye rrọọ. Eh? Next week ye rrọọ na nọ. Ẹ da wa mu week na. Calm down now. How do you have it your name? Like, I continue now. Okay, u gha tell baba wẹ wa the provision, avbe provisions ni ra bi? You were there, bro. Ọ te bun o khian bẹghe ra. No, no, sir. No, sir, manager. Ne I ya dẹ ba, ne I ji mwẹ ka viọ mẹ sha ya re. Okay, okay. Okay, what again? Esther! Babe, how far now? What's up? Ahu wẹ khian. Ena ọvbẹ ne baba na. Unu mwẹ tita. Lele mwẹ. Gbọni ahin. Babe, follow me. God. Lele mwẹ rẹ, mo do ti wẹ. Follow me. I don't understand. Babe, go now. Babe, I don't need you. Babe, go now. Lare nu do ya o, emi o. Babe, go now. You know what I tell you about that stuff. You know when I want to buy bag, shoe. You know you come with me, you go with me, shey you know. You surely go with me because my friends will be coming with their boyfriends. So you Must go. Wa na miẹn wẹ, ugbagbe ne ya viọ emwa, ẹ u ya mwẹ ẹtin ma, wẹ. Ẹ o, Igie, ana hin. Sorry. Igie, so, ọnọna wẹ do vbe iyeke mwẹ. Please, please, can you make me understand what's going on? What? Are you asking me? Yeah. Igie, excuse me, you're cheating on me. Igie, you're cheating. Sorry, I can explain. Explain what? Igie. What's your time now? You're cheating on me. No. You're cheating on me. He said it with me, so, sorry. Ena ya wẹ do vbe iyeke mwẹ. Sorry, now. This is the reason Ivie came to my house. No, no, don't. It's not necessary. Ivie wẹ irẹn lele mwẹ la mwa na, Ivie rhie ba, wẹ irẹn ma ni ẹja, wẹ irẹn ya miẹn rubbish na. Don't touch me! Ẹsọhẹ, ẹsọhẹ. Agbọn ni ima ye na, vbe ẹvbo nọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe. Agbọn ni ima ye na. Ẹ ye viẹ, eh? Eve na rhọkpa mwẹ sa. Ghe, uwa kpokpo emwi kẹkan. Egbe vbe ya hot. You're hurting yourself. Eh? It's okay, lawo. You no so talk. Eh? Ogiolose ne ovbi mwẹ. Ẹ i viẹ. Irẹn ghe ọ kakabọ wa balọ. Sokpan first relationship, erriọ mobọ wa ye, heartbreak ọ ya end. That's why I've been there for you. I've always got your back because sokpan ọ na khama mwẹ wẹ emwi ya ma. Ẹ ti blame wẹ o. Ne I wa ya kpọnmwẹ Osanobua vbe owa ẹre. You have better opportunities vbene u rhie school na. So, my baby, stop crying over spilled milk. I'm here for you. Imẹ vbe ne ọ ya trick mwẹ. I don't know how I got into this. I don't know. My baby, mistake is inevitable. We all make mistakes. Agbọn na ni ima ye na, te ima make mistake ni ima miẹn eke na ya learn. Ne ima rẹn wẹ vbene ima ku owa ghẹ ẹre ni, ẹ rrie agbọn na sẹ. Emwi ne ọ wegbe rre uwẹ ẹre, ne gie ima ne ivbi agbọn rẹn. Sokpan ima make mistake. Mistake a rre. You learn. You wake up. You become strong. So be strong, my baby. Be strong for your mommy. I love you. Ẹ i so, eh? Danmwẹ emwi ne I yu khama ruẹ. Ivbi evba sẹ evba. Emwi ne I yu tota dẹghe vbe odukhunmwu. Ọkhọ ne u gbalaka. U dẹghe. Ẹ o. Eh? Ẹsọhẹ, la o. Ye, ye. Eh? Follow your mother advice, la o. La o. Eh? Mo riọn sotọ la o. My love, be strong for your mommy's sake. La o. Wẹ wọ kpẹ mwẹ vbe life mwẹ na. Please, let's be strong for each other. I've always been strong for your sake. So when they this strong. Sorry. Wa miẹn vbene guy ni ya ghe ruẹ. No, the guy no make him like. I don't understand. Iwẹ guy ni, ne ima gberra ẹre na, a wẹ gha rrọọ wẹ egbe. Ọ te ya wẹ ya to vun yu egbe. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, guy ni, I like you. Ah, ah. Just like that. Ẹ o, ọ gha ghe okpia nọ for now, ọ ma kan mwẹ kan okpia. No now. Ha, Ẹsọe, 2 years ọ wa ye na, ne I gie ya break your heart. It's time to here forget about it, yeah. Eh? Move on, start another relationship. Just like that. Wẹ gu mwẹ hama wẹ. Wẹ a te mwẹ relationship vbe abọ nian, ẹ ti la mwẹ ọ, because for now, I want to be focused on my studies. Yes. Ọghe mẹ de ka mwẹ kan kpẹ, iye ti la relationship, vbene mẹ wa rre emwa na na. Ebe rre do tie, so let me be focused. So, ọse mwẹ, a vbe okpia nian re. Iran nẹ, madam. Iran. Ẹhẹn, how about your department? Wa ye wẹ dinner party? Ọ je wẹ ma department ne mẹ ye. Wẹ ebebe ẹ ma tie vbọ. Anything no cause any party. We are not involved. Ọ kẹ ne wẹ na. So for now, I want to be focused too. So vbene ima tie ebe ni, gu mwẹ wa vbe focus ne a tie nene ebe. Ẹ party rre do. No problem. So vbene mẹ ye, wẹ mẹ gua hẹ degbe mẹ, ne u sori gu mwẹ ladian wẹ bu. Ivbi wa gha soft dude ọkpa ne ọ khian rhie mwẹ obọ la wẹ evba. You don't mean it. What are you talking about? Ere mi tu gbalẹ soft dude, u ya de fi obey one of all those guys in the your man gbebọ ni mu fua, then awẹ ọgban nọ vbe ghẹ now. Just because you want to belong, ma nu single girl. Eh? Yeah, ya wẹ gbebọ mu fua. You don't know. Yeah, try now. Yeah, ti dan wọn mẹ wẹ mi ami mẹ ah. Ah. Everywhere dey, ọse na hama ẹwẹ. Mu the past year ke. Babe, relax. No, no, no. I want to be focused on my studies. That's all for now. Okay. I take me away, sister. Mo yan vbe.